le ua nga i maili tatu por kalame ole wati por kalame masani wa lava le longo hino le tatu tunu i mea tutupu le ngata i New Zealand ai a me se foi tatu tunu o Samoa ia ile avateli lama le whaalo alo tawai whaaftei o le foi ua maua se ava no le whionga le whatonu ia tatu por kalame se mai foi ma te va lua ia wa foi le tatu por kalame le nei fiafi ia malo se foi manuia i lau whionga le whatonu o langona o le sa pisi foi to no foi fia manga luengo le nei aso ia fatalo fatu malanga fa lo lau whionga malo le so foi manuia ia malo foi lau talinga to le manino ia ai me se foi le fa fonga ta po io so tanto tnu le nei fiafi o fia lava le tafa o le kelope lo to sila mai mo ma fa fonga mai ai me se foi tona mo to malao fa le fainga luenga lunga foi ala tele vave lo mau mai tanto fa se lunga al tanto tua masani ia fiafi o stof te tas malo le pali malo foi le tawata ile nei fiafi malo lau fiunga na usina mea fie fa sa lau fiunga o telo lopo le mea lau he se le telo langona le tuai o to o le manino ala ngo fa lo kulo fiunga me to le manino ole ya malo ya lau manino nei la sua le manino le o lo suafa to ole ya ai mau al manino ya mau al manino va kusapele mangingo en fa manino stai ya o fianga lava le fiafi nei te i want to facility le tuno ya o fa sila mai foi ya o mala ai mo tu le nei fiafi mai se foi nisi o ula taungata ia ono le vai aso le nei ia ele le alo wafe anel mato pito le va molmole lo fio malo le lei fakamalo atu sempre malo ko ingoa to le manino ia to se yuli leo fotone pesta okay fakafie ke ka watu ke huike ka tokongai o le fakatonga malo pito mete so no fio langa te taua na mato fa filo e si o mato atulu le ala te la ai mumu ato se singa le neve ni fa pesio le ka ke le vanga le ai ka ko ikaletahi MMT mate matonga ya le neve fiafi ya to mo anto tato por kalame o le wati manatu ya ona e faisina telo nai vaenga tau no o ye ole vai aso nei o le taponia lo ai fa lawi loa o le fenga balota telo le tatu tru lo fiona fatu ya ole asa lo lumai nei ole taponia ia fa lawi loa fa tal noanga malava va fa fai pe on to sila mai mo mai ai ya mai se fo tau mo fainga al tatu fo ala leo e tau tu fat fo ia no ia ma batu fo ia al taimi e fa tala no ia tatu va fa fai mai lava ila mtanga tatu tala no fo i le talenga ia va wow salu lo fipo le fa tu ile tu sa mo tasi ia se atoi le fa ila tusi ale ale va fa fo ile pui ia tau tangata ia to se mai ai le tai o tanto malo ele fionga le tamaitai palemia fionga ile safa pito fia me Naomi mataafa mulinu mataafa mulinu lua ya no la ia la solulu le tene len tato tala no ai fo ile tai o le van fa fai puipuia ya tau tangata le sunga tu le pa doctor sai lele mele ngoi ya ne afiafi nau fa fong mai fa tal nonga ile talenga to le menino ia male fionga ya sua o fai masui o tatu sa mo liba pati ya ma le la fionga o le lava o lava la tatu o nanga ia pe lava o le sini au tu o le fa mo le nei tio ia awa lava le ngata ia o hava no tutusa ia me se foi le mana ia o ngana ese pe ona ile atu pasifika ia o te lola ia o wa we ko le wa ingo popo lolo le ala ofio o le makwa lolo le wa ia pe ona e fa fonga ile oa matamau a inga o mafofonga ia pe ona pale mai e ta yo le tunu ia talusi ia o la se atu lo ofio ngai amata me mai
ia i vahenga fa upu fai o le pole nei ma le fiafin nei il fa fonga le tatu tunu o le tato o se i tau ilo ni vahenga taua o another tau mai vahenga fa upu fai ese ia me se lava i la tau wa fa ilo ia i nei vali foi nei ata la i foi e wan fa fonga le tunu ia o fa tulanga foi fai numero nisi o vahenga fa upu fai ai mana ia la le o ye le ne fiafi se vali foi le vahenga teitas ia po fea lava le mea li lifa yei ia mafaufango le atunu a mese whainga palota lau fio. Ia, le lava le manino le tātou atunu. Manino fo le tātou atunu e le tātou fo i pito la au, ia meise le tātou ofisa whaasala lau, e leo whapito o ngawhai e sa tātou tautua, i vaenga whaupai, mai te le fo i le tātou whaalongia i le ngata fo i le tula i mai o le tātou malo tausi o le tau o vea le tātou malo. Ia whapea fo i vaenga whai uma i le taitai le tuanga i whatase mai si fo i pāti le sunga fo i laura ma le toa. Ia malana fo i vaenga whai. Ia whapea fo i isi fo i vaenga whai wale o ia i ale mātou whasoa e ala tau mwhainga e so tai atu. Ia pau i o le nau tilo lava i le i pāti sa mau avanoa langa e uti fo i le tātou avanoa i lunga le tātou wala leo. Ia pe o pati tele leo ave iai ia le fa momua ia malanga e fua iai le fausi no tu fa tasia se malo e me fai ona tula i mai fa tau tai le sa Samoa mo le anga i luma mani ia ai ole tau o mene ele ai se fa vaenga fa fai lo talenga totu na alo ta mala ile nei lava fa ta masali inga walo ye le tantu atu nei se tau tai o fa so ona fa ngota sango ngoli pe a mai tau fo i le tulanga le ye nei ia lu fa le pa to ia e van fa fai walanga le wa uma ona so ia fo le ia i tu malo fa palot o anga ia e memori ia la to savali o la to fola sanga o la to manulauti ia malato foi folanga me lato te fakinoina masalo la o le taimi mo le nei ua o tato le sa fa tai tau sanga dua filo tasi pe ona a se fale mo ai le van fa tu le tu sa mo tas ele le foi to ainga metotia e ala ia lato fa la uilo e fola ile ala o le lato fa linga e fa ile ala rocho io pe ona ia ile fa mo e longo ai ia longo pui ali ia tu mai o tanto tunu e anga ia tu malo ia fa talanoa ia ma fola ile fala matmali in fala polu a mai se le malu maulunga ia tanto tu malo tasi le foi la o mai nei taimi il fa ia o tanto palota fa fosei le tanto snap election ia le walo tanto tunu fa ia lana fa nga filinga ele fai ngofia tapenanga ele ngata i le taungata o le tapenanga i te tono le ono wei aso pe a mai tau atu i le telefo i o le oa maltama a inga whaaluinanga ele ngata i vang whaufai ai o le mamalu o le tātou atunu e mamoli ala whaamalo i tu malo malawa i limas futas o no le tali mai i vang whaufai malato fo i whaalau i loa ia wailanga i le whaingofia le tangofia fo ni yaso ai matua i si lava i le mea maualunga le lato whaeea tu oina ia tu matila le tau mawhainga halo mawhanau mai se tupu mai e ua si i o lato au ma si i tai o lato sa au ala wha tamasali inga le walo i le tato atunu male ma vaenga whauwhai e whai ai le feelinga Samoa ma le lo fionga pe ona e tala i tulanga ia ia o manino foi le tunu ia me se foi ta penanga vaenga te le swinga o le me manino ma le me mautino le na o te le swinga ia pe lava maianga tu mahanga masani ai ia a swinga fo i o fiatu ia wa foi ta penanga te ia manatu le ia ona fai lo fatu on le tatem ia lo fionga ia la fatu e amata me mai lo fionga ia po fele ta te amata mai ai pe ta te amata mai sifo po sa ia mana ia ta tele yo mai fatu tu sanga langa ile ai se mang fa fai o folinga mai fa pa ole
se tapenanga ia latou manalauti e mulia i la ta faasoalavaega lea e bei mana ia tatou io atoe faamanatu nai sui o loo tapena walaga o isi la ia walaga foliga mai o le tatou aso mulimuli nei le tatou foʻi faatustusaga ia faatasi ai ma le tatou tapenaga ona tatou alolo la ia le faigā palota i le vaiasefou ia le faamoemoe o le vaiasefou i le alofa ai o le pule alofa mai faasoasoa mai o le tatou atua ia le amo se avanoe auai atu ai Samoa ia faafetai ai le tatou company agalelei a le Pacific Easy Money Transfer le fionga ia Pesta Island Towers foi le company a le Pacific Easy Money Transfer ia ma le Moana Rentals le agalelei foʻi ia ma soasoani mai i le tatou faamoemoe fai on tatou tuusao maia ia le tatou faigā palota le nave aso i ona tau o le magauma mai lava i le aso e amatai ia tatou palota mua ia po lo palota mua pre-pollings ia se o lava ina faaiʻuina ia tatou faigā palota tatou talia foʻi le faitauga ma le faaiʻuga o vaega uma lanā o le a taumafai ai ia le tatou ala leo e tuusau atu tuuina atu ia ma lou silafia i le gata foʻi o tatou tautai o la tautai faatautai a tatou ofisa nei ia ma tatou galu faatasi le vaesefou ia ua lava le au maia faapitoa le tatou polokalame o le faigā palota 2.5 o sui la nei pe ona si o latou ao foʻi lele mai tumālo taʻitasi taua na toe afi ai ia le tapolokalame ia vatua mo le silifia a pea ona e te silifia o le vaimauga numero muamua vaimauga numero muamua e aafia ai le nuu o fagaliʻi vailele uta le togo laulii fagaliʻi vailele uta le togo laulii ia le matou o le tasi lea i tumālo o loo nuu lea ia o lo taimi nei o lo tulaʻi mai ai le suga iā sulamanaia pe sa tulaʻi mai ai le suga iā sulamanaia fetaiaʻi tauiliʻili tuivasa ia po o le afioga fioga foʻi iā tuli aupupu ia o le sui o lo moe mai ai ia mai le tatou vaega faaupufai a le Samoa potopoto o le suga iā fataliʻi tofele milo valemoke fataliʻi tofele milo valemoke o le sui o le tatou faatuatua i le atua Samoa utasi o saugi mai ai le fioga iā pauga te o matavuʻi tala lelei pauga te o matavuʻi tala lelei pauga o le sui o le HRPP po o le vaenga puipuia ia tau tangata o le sunga ia tuli au pupu sulamanaia tuli au pupu sulamanaia fetaiaʻi tauiliʻili tuivasa ia ma le sui tuto tasi o loo tamoe mai ai le sunga ia safaʻi po o safai Iosua selesele o le tatou i tumalona vaimauga ia fea lava le vaega faupufai ma le sui te langolangoina la to ana tau ia muliaʻi ai le tatou lauiloa na ua e maua e le tatou siata le faitau atu ai a usuga ia aga ioe le lava tau se e a vaimagalua te fia saunoa ia vaimagalua ia vaimagalua o le o alalafaga vaimauga numero 2 o alalafaga e afia ai e aofia ai ia moataʻa uta toʻamatagi vaiala uta vaipuna levili vaivasetai mai vaivaseuta vaivaseuta ua kaule masagi go Samoa le vaga e selefon ia o le sa tulaʻi mai ai ia tofā ia lena taʻi Victor faafoʻi tamapua ia o le sui e le isa sui a le Samoa potopoto po le SUP Samoa United Party o le taimi nei o lo tamoe mai ai le fast ia le sunga ia Tamaleta Taimang Jansen Tamaleta Taimang Jansen ia ma le talainga ia lena taʻi Victor faafoʻi tamapua o le sui le HRPP a le sui le fast o sunga ia Tamaleta Taimang Jansen o le sui tuto tasi o lo tamoe mai ai inā i le vaimauga lua o le sunga ia Niua Folau faualangogo patu tanielu Niua Folau faualangogo patu tanielu vaimauga tolu
Wai mga tolu e a whiai le lua whato ia, o vini, maangao, mangiangi uta, le lata, o le tava, mata utu tai, mata utu uta, leone, vai singano, vai lima, vaoala, mafia malu, kani nu o le tumalone. Ia, o le sui o lo tula i mai e te minei, ia le sunga ia lau timu ia wale se va ai o le minsta fo i nā tupe o le tātou malo, ma o le sui fo le nā o le atamo e mai lalo le wha malu a le Samoa Poto po o le Samoa Uniting Party, ia o le parti le fast po le parti le whatutua i le tū Samoa Utasi o le atamo e mai ai, o lo tamo e mai ai le sunga ia nonu la ulu William Mawia, nonu la ulu William Mawia. Ia, ma le sunga ia tai o li seu fitiu ai masu. Tai li seu fitiu ai masu. O le sunga ia sin o le suitu to tase lo tamo e mai ai na, o le sunga ia sin tusa alo sina ropati i le tātou i tu malo palota na vai maunga numero. Tolu vai maunga wha, o le sunga o alalafanga la vei le ufisama to tua, ma alifa le fifi a pia la lovaya east, a Ioniwe, ma lua fou, a matafele vai mea pa alisi, a ta malingi tau ese tu hui opa muli nuu funga lei, sa valalo sa le ufi songi, tau fusi, to ngā fuafua ayo fiti, ala mangoto, muli vai ia ma tuloto. O lo tula i mai sunga e le whaualo Harry Schuster, o le sui fo ina o lo mo e mai lalo o le whamalu a le Samoa ua Poto po le Samoa Uniting Party, o le sui o le fast o lo tamo e mai ai a le fionga po le sunga ia tonuu fuamoli amitua na imisi, o le sui o le vang whai o le HRPP o le ftalinga ia 5 gram tua lau lelei, ia o le sui o le tātou wang whai o le lean whatalanoina le fiafin nei o Samoa Labour Party, o le fionga ia whaolsa katopauti ainuu, ia ma le independent o le sunga ia vaya Ivana Eli, ia o le tātou vai maungana numera se e le leise tātou tu malo, Faleata mua o tula mai e il terminei e le to fai a manu le leua pale ta sala talitau to vale ia sui lo tamo e mai il tanto tu malo fa palota faleata mua o le talenga a manu le leua pale ta sala talitau to vale o le sui na o le tanto fast party o le fionga ia famuina so nai o eti o le sui re HRPP, e lua sui re HRPP o le fionga ia famuina so nai o eti, ia ma le ftalenga manu le leua Dr. Sunny Lameta. Manu le leua Dr. Sunny Lameta. O le sui to tasi o lo tamo e mai o to maanga ua une Mikaele Kelkolio. O le tato vangfa o le tātou i tūmalo palota whaleata numera lua, e le eise palota whaatau nuina o naua si le whia tātou atunu, ia lea ua tūla ia le talainga ia le atunu Wayne so ialo, o le sui le Samoa Poto, ia o le minstafo i o businessi, maala manuia. O nu e a fiai e lisa fau whale lau niusi usenga tali matau tanu mapua, tapa o tūla ele uta, tūla ele tai, vai loa vai nganga vai yusu ia ma le aupani ia o le oinalo le verfe faleata numero lua faleata tolu vai tele fouma vai tele uta ia o lo o tulai mai ai pe sa tulai mai ai le foli tumalo le tofai ia le ala i le pulleri moni a yafi. O lo o tamo e mai le fua le whatutua i le atua Samoa Utasi ia le sunga ia pāloa
Louis James Towers, paloa Louis James Towers, ia matoe tamo e mai foi le tofa ia le ala i le pule rimoni e ia fi ilalo o le fua a le HRPP, e le ai seisi tuto tasi o tamo e mai na, ia na al to'olua ia le tauvanga. O le tumalofa fa palota faleata numero fa. Letter numero fa lo fa piantula i mai ai el terminei sa avem fai pule le to fa ia le ngoma tua ia ale vena ale ia o le pati o le fast ia o le la o to e fide fo ia le fast sta mo i lalo la to fa malu to fa ia ale vena ale o le sui o le SUP po le Samoa Uniting Party o le sunga ia mapu Captain Tafa Ingata Toilolo mapu Captain Tafa Ingata Toilolo. Ia ma le sunga ia Pepe Christian Fruen o le suil na o le HRPP o lo tamu i mai ai i le fua le HRPP. O le tumalo sanganga numero mumua ia fiai ia o nuu nei ia fiai i sanganga ia o a ele fale ula o nuu Solomona Fou i matafa ingata. Oh, sorry. Ele lori e ingi Solomona Fou wari ukai o. Wa ele nuu Solomona Fou ia matafa ingata ia o lo fapeana vem fai pure le fionga ia lo au so la malamalo kene tisio mai o le sui fo le na o le vai fa fai le HRPP o tamo mai le fu le HRPP le sunga ia lo au so la malamalo kene tisio ai o le sui o le vai fa fai ale fast o lo tamo mai ai le sunga ia samaina kilisome tuli matala taula papa samaina kilisome tuli matala taula papa se ile tanto tu malo sanganga numero lua e a fe e a fiai ia nu nei o fenga o malia matonai a fenga malia tonai ia pe ona tula me ai ia le sunga ia maulolo tavita wele se maulolo ia ole sui foi na o le vai fa fire Samoa o portable Samoa Uniting Party o le atamo e fai nga palota ia ma o le sui o le fast o le sunga ia fata Ryan Schuster ia ma le a fionga ia mawala i vao se yuli pepe se yuli o le atamo e i le fua ale vai fa fai le HRPP o le tuto tasi o lo tamo e mai ai le sunga ia tupu alii fa alili sa ena sewai po sewai o le tumalo sanganga numero tolu o le wala la fanga fiai ale ovaa ale sa sifo ma le sa isasae o le no fole sa tu lai mail sunga ya salafa tapinati o sui le HRPP ya wa fa pe on fa se tu ngalu malolo litaya mai o lea utamo mai le fu ale HRPP ia le fionga ia tuala o le veti a him ia o le sui o le fast o le sunga ia sala paulo tuala poto ia ma le sui le Samoa Labour Party o le fionga ia tuala telea lilii ia ma le sui tuto tasi o le fionga ia sala vai mili le lua ia o le sui le tumalo fa palota o sanganga fa o lo fa peon sa tu le mail sunga ya tangalo tele pasi ar le fue tangalo tele pasi ar le fue ia o lo ta mo e mai foi lalo le le fua ale fast o ia foi le sa avem fai pule taloi nei ia le sunga ia tangalo tele pasi poloa o lo fa pe on tamo i lalo le fast le fu al fast Samoa Uniting Party o le sunga ia mata afa sa eni le tupue mata afa sa eni le tupue o le sui na o le Samoa Uniting Party o le sui le HRPP le sunga ia le fue to filau pele nise le levanga le fue to filau pele nise le levanga o sui na le HRPP ia masui tuto taito tasi lo tamamo mai ai le sunga ia patia tuisa ia tuli masiali tasi ia ma le sunga ia tu mua ke le mete sa pa vitale
Malo ia malo lo fiona ia fai ona o Ia. so atu pe a fa pe sanga nga fia lo i tau Leo ta lo fiona sanga numera fana wa umma ia o sanga nga fa le wa fa mai ana lofi. ia o le ana tatu se meli tu malo ana lofi numero tasi numero mo mua o la fanga fa la si u masapulu ia o pati po vaenga fa upu fai o ye o la tu sui tau vituli ia ile nei fo I ai tu malo o mole fast party o lo o ye le sunga ia fesolai a polu tu si upu tu inga mala a tato se e mai lea ile ia o le suile na ale fast party o le HRPP o le suile HRPP o ufanga lilo fa manu mualia ia o le tasi neo sui tamai tai al vaenga fa upu fai e puipuia ia tau tangata o le sui tuto tasi o sui nei o lo tau futuli tuto tasi le tu malo le nei o le au pepe tele Filippo le au pepe o feso lai suafua suafoa te vita apolu ia mese fo I tau weva sauvao fa fawina mupo o sui tuto tasi la ia o le tato I tumalo a ana lofi no mera mua. Tato se mai a ana lofi no mera lua. O ala la fanga o fasto uta le pale mata ili masatui. Ia o vaenga na o la fanga na. Ia tato anga I mai vaenga fa upu fai. O le vaenga fa upu fai al HRPP po le patia puipuia ia tau tangata o le fionga ia ai ono tile ngafa o le fionga ia ai ono tile mai le HRPP o le vaenga fa upu fai al fa tutu le tu Samoa tasi o tasi to lua la tu sui o le fionga o le fitalenga ia ape le ulmoenga sofara ia mese foi le fionga ia ai ono Alec Eke Roma Alec Eke Roma tato se mai a tato sui tu to tasi. O le sui to tasi mo le tu malo le ana lofi lua. O le fionga ia ai ono tuala mea pelo Frost. Ia pe ona tau mawhai mai iai. A ana lofi numero tolu. Ia o la lafanga leun moenga tuai no fo ali. Ia o sui tau va. O le pati fa upu fai a le fast. O le fionga ia anga seata tanu vasa vale lio, tanu vasa peto. O le suitau va mai le tato parti a le Samoa United Party. O ili tanu vasa pelesasa tanu vasa. Ili tanu vasa pelesasa tanu vasa. O le suitau va a le parti a le HRPP. O le fionga ia Niuapu ayo faiva faaui. Le atawa le sa ia o le sui le na le HRPP o le sui le vaenga tuto tasi independent members ia o le fionga ia masina mua maselusi PC apoe ia ma le fionga ia sina I foa vai moana soa e malelangi o sui na lofi numero tolu a fa wa wina pea o le ana lofi numero fa la o fionga le o tato yai o la fanga fa le atiu fa le olo fasto tai mangia sanga fili satu puala vai lu tai o sui tau va ya o le sui tau va mai le parti ale Samoa United Party o le fionga ia toi susulu Cedric Bose sa Lesa Schuster ia pe o tau aveina foi le nfoa o le minister minister si manga mo le caretaker government I le taimi nei tatoa ngai mai I le fast party afa masanga leone mati masame ia o stasini o tama itai o le parti le HRPP o le sunga ia Savealii taulalo Savealii o lo tau va mai ai I le parti al HRPP o sui to tasi o le fionga ia tango ia enga mautua levi pui o a inga le tai tatoa ngai atu ile I tu malo a inga le tai o la fanga pe on silfia tatu tunu
sa tui malufi-lufi a pai a poli matai a poli mauta fale apuna fale u fuai loloo sa mea lepu ai manono tai manono uta muli fanua ia ai mai sei fo i sa lua sa toi malalovi ola ko keleo ngu ia o ke vai ko ia la ofionga i o ke ia i putanu ia ma fale puna ia o lepu ai ioi o le uso lepu ia ia faftai o vaenga nei ia o suita va ia mai pati sese o le pati le fas ia o lo taftuli mai iai ia le ftalenga ia pa au mulipola alo itafua mulipola o le pati le hijapipi o le sungal mulipola le ia tau le sa le ia tau le tau wa lucky tato se atu tuto tasi i sui tuto tasi to tolu i la tau le ia tau le sa Jerry Brunt ia mesele sunga ia le va sa mo James Utuva le ngatelia o seulu i loa tongia ia tato se mai falatai masama tau o la lafanga o fale vai le vi matanofo matautu nefu pata samatau siufanga masamai o suita va pe ona iai le pipi o le fionga ia lupe matasila la vea ngal malemana tolonga tatile le ia o le Samoa United Party o le fionga ia falava au fasitau ula o le Fast Party o le ftalenga ia tele ai kusten au sange ia o suina o le a tauftuli mo le tumalo falla tai masama tau no knowinga na totolu o le fanga mfale ase la o la fanga nei o fale ase la nga ifo le vao mata autu mata faa sa fatoa sa vaia te fanga manu tanu malala ma vaia ma o sui tau va o le Fast Party o lo tau va mai ei le fionga ia masina lupe le atua vao makesi masina lupe pisi o le Samoa United Party o le fionga ia tusani le fai au lua sa motu tusani no usa ia po o le tasi leo suita mai tai i o lo tav momoe mai i le fua a le Samoa United Party o le HRPP o le fionga ia sua fai ngā mata li i John Basina Fayumu o le parti a le Samoa Labour Party o loo ta moe mai le fionga ia sua Danielu sua pe ona ia le tatu fatata noanga le ne fiafi o le sui tu tol tasi mo le tu malo le fanga mfale se la o le fionga ia masina lupe tu sipa masina lupe ia lo fionga o fa o bel ta o tai nei pe upolu ia le tu malo fa palota sa fatu numero mua sa napu o sa napu uta sa tawa uta salamumu uta ia maloto fanga loto fanga ia o sui o le Samoa United Party o le sunga ia pulea i Samuelu Taufao ia ma le fionga ia anapu seve te i fui mono o le sui nga o le Fast anapu seve te i fui mono ia ma le sunga ia le na rani po sini o ia foi le sa ta wevena le tofi o le pa inga taroi nei a o le sui na o le tatou vang fai o le HRPP sunga ia le na rani po sini se mai le tatou tu malo sa fata numero lua o nu suatia vai e fausanga fusi murivai ta fitoala o le sui o le Samoa United Party o le sunga ia laumati a manu Matthew Rinko Persaul o ia foi o le Minstau Ta'alonga ma Ta'alonga ia sunga ia laumati a manu Matthew Rinko Persaul ia suina li Samoa United Party o le sui o le Fast Party o le sunga ia tupai saimasi John Mathis tupai saimasi John Mathis o le sui o le Fast o le sui o le HRPP o tauva mai ei sunga ia tuia longo iai pua le toa tuia longo iai pua le toa ia o le sui o le Samoa Labour Party o le fionga ia to le afua lo salia sanga lala niumata to le afua lo salia sanga lala niumata se mai i tato tu malofa palota si umu si umu o le
Aia fiaia fionga maninoa o matafala sa anga fou si umu uta ia o lo tula i mai ai le talenga ia tu ana si le ota o ia foi o le sui o le vang fai o le fast sa vean fai pule i le pai inga talwai nei o le sui o le tato Samoa Uniting Party o le sunga ia tu u po le talenga ia tu ekumeni fau olo ia a le sui o le HRPP o le sunga ia faiva fale o polu lau falasa lo ke waina luman vai musu masuinga malie ia o le sui to tasi lo tamo mai na o le fionga ia tofai ono me alofa tofai ono me alofa sal masina tofai ono vai sina ni o tusi le konga o sui fale aliri mua fale lili mua o le sui fai pule lo tu sa tu lai mai ele sunga ia toi lupe mai au tele po o ne semo o ia fo i o sui o van fai o le fast ia o lo sa vem fai pule i le pai ngatalwai mai o lo tamo fo i tato fai nga palota nei o lo mai le vas fo sunga ia toi lupe mai au tele po o ne semo ia o le sui o Samoa Uniting Party o le sunga ia tu manvao vai ila po lele fui o le sui nal Samoa Uniting Party o le sui o le mang fai le HRPP o le fionga ia tuiloma tusa lani selota la meko tuiloma tusa lani selota la meko o le sui na o le HRPP o le sui o lo tu tamo tu tasi o le sunga ia sia Alec Leo Pepe Latu fale ali lua e au fiai ia ala lafanga o salani sal sa tele sa poe si uniu ma utu lai fale alili ia o lo tulai mai ai ele sui el fast o lo tamo mai le tato Manuel fast le sunga ia fui mono mai ia vatito asafo ia o le sui fo na o lo fa pea na ave ma sui fai pule o le tu malo il terminei o le sui o le elo yese sui le HRPP a le sui le Samoa le party o le fionga le sunga ia ala ifea la wititi Belfort ala ifea la wititi Belfort sua o le tamaitai mai o le sui tuto taselo tamo mai ai o le fionga i le ngafitasi a fui mono atanoa alo ali Alex Wright a fionga ia fui mono Marie tuatanga loa Meredith ia malsunga ia tawe fa au talavou tawe fa au talavou tawe fa ia o loto fanga o lo peo na tulai mai le fionga to mai palmia fionga e fia na o matafa sui foi na o tanto vai fai Samoa o poto Samoa Uniting Party o lo tamo mai le famalu ale fast por fatutu le to Samoa tasi sunga ya fiola yo sualole ia mafui mapuao tam tadi langi Beth Onesemo lua sui el fast o lo tamo mai ai ile tumalole alo tufanga ia ole sunga ya fiola yo sualole ma le fionga ya fui mapuao tali langi Beth Onesemo ia le tumalole pa au fiai ala fanga ya ufanga le pa sa le panga si papa e mbaingalu ia ole si fe pule ole fionga i te li tuana ngai le fionga fo ile tai le HRPP sunga ya tole epa au lua fatialofa doctor sai lele malele ngoi ia male fionga ya tupua Yohane tupua o le sui fast ia sunga ya tupua ia sunga ya tole epa tai vang fa fai puipuia ya tau tangata se atu lau tofa ali pata
Ia malo la o fionga ia o le tau mai tau atu nisi o itu malo ia sa misil fa la wina o lato no ia fa malu atu ia I lato foi o lo tusi mai ia tam fai atu lava ono le tele o le nau lava ono datu taimi ia fa telo fionga o ale pata itu pai lunga o la fanga pe o nei la lo manu o le tongia ma vai loa o tato suita o va o le hita pipi o sau malu fuava suli malo a matanga pe naia o le sui le fas o tau fua tau wa Edmund tau fua ia ma le sui le tuto tasi ia o le fionga ia ala I le selu ala I le sulu fa palo to o malatai o tu malo ali pata tu pai lalo pe ona ia la fanga o a maile lo tupue malaila mutia tele sale au mua sa musu sa titoa ti avea utu fa la lafa so te lo fio ma ngai yo ngai me fo yo mo ponge lo tupue lo tupue ia o tuma o suita uva ia pe ona ia Samoa United Party o le fionga ia fale o mavaenga fui maono lo manuvao titi mai tafua ia o le Fast Party o le fionga ia Vautongo Rodney Chang Tamasese o le tato suita uva mai le parti le hita pipi e lua la tu sui o le fionga ia fangase alii sapoa fea Feangiai ya fangase li sa po feangiai o le suita mai tai ai o le si sui mai le pipi o le fionga ia ta iao matavai tautunu au mo le sengano au mo le singano ya ele ni sui tuto tasi ya pauio sui o lo tula i mai temi nei se mai va fonti saletele o sawango lona masina musumusu salimu sa mamea ta ele fanga mawafato o le suita va le sapo le Samoa United to faia mau si osi po mai o le fast fui mono tui vai tolo o foia HPP le ausa Dr. Takie Kitiona Naseri o le suitu to tasi o le tofa ya o le fionga lava lea ya mau lea sa se enei ya ile suitu to tasi o ile pati le o te vai etu la wo fionga le se mai ile vai ngalea pe ona iai ya o se taimi ona failo lea o le vai ngale se tasio pati o pati laiti iai il taminei o le va ana fonti o le fionga ya tau maina moe au fui brown o le pati lea le o le SNDP ya CTRP ya se yo ola taimi failo atu a wati fier tatu tuno o yamanino o le itu malo ano ama mua fale apuna fale fa fale vao la le maunga lufi mamanunu o le sui le tapipi ala ia sa malanga tutongiai mo fa wo se pulona monanu o le fas mo fa wo Julius Akui tafunai ya male sui o pati laiti o molio o le tumua mapule o le fionga ya molio o pio molio o Teofilo ano ama alua Saulo fata so laua fusi salelesi eva solo lo tuanu ma leuso ali sui o lo tau fituli mai le tuma lo lea o le HPP to fai la wofo fontoe no ofisili pia la wofo o le Samoa United Party taiatu asi sasa milo o le Fast Party to lua la tu sui to mata Nora Leota o le tasi Leota mai tai ya malefionga ya leiu Yoane Lamos Telesio ya o sui tau vale na moi mo le ano a maa numero lua ya ilalo le pati ale fatutu le tua Samoa Mutasi ya malo lava o lea ua tato anga ya tui salafai ya tolus futasi tu malo yu pop ya tolus futasi itu malo tolus futasi ya malo ya lela u amata mea hatu kako kule afa ama kula ufio o salafai moteli salafai fa sal le anga mua o no po la lafanga tafua salunga sapulu foua salilonga saltangaloa ma sa talafai
o a tātou sui tau vā mai le Samoa United Party o le tōwhai a matamua se umanu vāsati pulfana. O le Fast Party o le ftalenga se umanu a saunoa i malu nuu whai mata sua. O le sui lona lua e lua la tu sui lona lua mo le Fast lava le atinganga matawhai lawina i inga. O le sui le hita pipi o le fionga ia pipi pauli te vita ta riu sinapati. O le tumalo le aise sui toto tasi o le pati o ia le tumalo fa sale le anga lona lua sale la valu tai vai saulu lalo ma lava iva vai afai vao iva masafua. O le sui tau va o lo tau tuli mai le tumalo fa sale le anga numero lua o le Fast Party mangele se kati fiaui. O le HRPP lua la tu sui o le ftalenga ya mangele a tusinga ingoa si maika o le sui lona lua o vaa e lua senetenari sa mau. Sui tuto tasi o malu sa le tolo sulusi vaa e lua o le sui to tasi lona lua o talouli Josefa talouli. Fasa le anga tolu o alalafanga eve fatausi fonga poa fui fatu fusi sa futula fai sa palii tapu ele to sivi ma vai manga. O sui tau va i le aitu malo ia o mo le Fast Party o le sunga ia palii lio o le ipola ta eu maspau mo le HRPP o namla ulu papali i leota sami leota pau i o sui tau va mai fasale le anga fa o la fanga o fanga luua malai sa ai sai pipi sa limu sa pini si fanga sui tau va o mai le Fast Party o tea to oala peato mai le HRPP Party o le afionga ia tofa li o foleni sui tau va tuto tasi o talatau li sale tu yoti fasale le anga numero 5 o la fanga a sanga lano mapopua o sui tau va o le fionga ia pesta vai fou te vanga mai le HRPP Party o le sui tau va mai le Fast Party o le fionga ia vui i inga sione i inga wa faa maui le toto o vui se ngafo lava sione masina mua peona iai sui tau va tuto tasi mo le tumalo lea o le fionga ia vui se ngafo lava ana Nora Ahim o nganga e maunga mua o na se atule la fionga o la fanga o maunga sa le aula patamea masama la ulu o sui tau va a wale i tumalo o le Samoa United Party o le fionga ia tuala to ia ivao te vanga Josefo Bonifacio o le Fast Party va au salu alofipo o le HRPP te vanga Mikaele Alam sui tau va tuto tasi o le fionga ia lawano mulivai lawano. Ia malo se pat mai le o se tatu sanga i vai maunga numero lua. Nganga e maunga numero lua o fioanga o vao fanga malo le lepa o sa fai sa leia sa to o le pai ia vai pauli. O sui o tulai mai ai le talinga se wa muli le tuunga fasi toma ia o le sui fo na o mo i lalo fa manu le Fast i le pai inga i le fainga paloto lo loma le talinga ya se wa muli le tuunga fasi toma o le sui le HRPP o le fionga ya ngalvao matai a bauma ngalvao matai a bauma ngalvao o le sui tuto tasi o le fionga ya valu matai a na fo il toa tali manuketi valu matai a na fo toa tali manuketi ia o le ngai fo maunga numero lua numero mua afio anga manase sa fotu ngai fo maunga numero mua o sa fotu mo manase ia o le sui o lo tulai mai ai le tanto van fai o le Fast o le sunga le talinga ala vea lau el folasa Solomona Paulo la vea lau el folasa Solomona Paulo su el Fast o le sui o le HRPP e sunga ia tumele sua toe fuataina ia mal sunga ia seve yele ia le sui lavale o tumele sua toe fuataina seve yele Smith o le tamaitai ma o le sui foi na le HRPP o le sui le HRPP luai ala to sui o le sunga ia timu ia kopo timu
O le sui tuto tasi o lo tamo e mai ai le ngā ngai fumaunga numero mua o le taringa i ala vea tupai matuna you lai fiso la vea lo ia o le tatou se e ia ngai fumaunga numero lua ia o lalafanga ia fiai ia faletanga loa fatuvalu o le angiangi le whangoalii ma tā vai paia sa maunga ma sa fune o le sui o le Samoa Uniting Party o le talainga ia so oalo ma waiku resa so oalo o le sui o le Fast Party o le sunga ia fo isala umi lilo tuu une tuu tuu yoane tuu fo isala umi lilo tuu yoane tuu o le sui o le HRPP o le talainga tolonga taua so oalo si oeli alo fipo alo faifo la mese tolonga taua so oalo si oeli alo faifo la mese o le sui o le Samoa Labour Party ia o le talainga ia so oalo feo mene si osi so alo feo mene si osi o le sui tuto tasi o fale sao pule sei male ula vai alia Yosua ia fale sau pule sei male ula vai alia Yosua ia male sunga ia tangaloa Mark Hutch o le sui na o lo tamo e tuto tasi to rua sui tuto tasi o lo tamo e mai facing to tele la to o no sui o lo tau va mai ngai fumaunga numero lua ia o le ngai fumaunga numero tolu ngai fumaunga numero tolu ia o le sui o le tai foi le van fai fatu tu le tu sa mo tasi le sunga i la ude le male to pola tai va le wote pola tai va fosi Schmidt ia male sunga po le fionga ia fa urusau fa to Rosa Duffy Stowers fa urusau fa to Rosa Duffy Stowers o le sui na o lo tau va mai i le fua ale HRPP mani se ia vai singano numero mua o le sui o Samoa Uniting Party o le sunga ia ni wava eti le ationgie ma lolo fune fe ai ia o lo tau va i le fua ale Fast Party le sunga ia amitua nai ma lolo tau tofi Roma amitua nai ma lolo tau tofi Roma o le sui tuto tasi o lo tamoe mai i le vaisingano numero mua le fionga ia masoe va ai matemini ia malesunga ia o tangata le to tasi masoe va ai matemini se yuli tau lafo ia ma vaisingano numero lua o fangasa e fiaile nu o fangasa o papa sa taua ia masa taua sorry o vaisingano numero mua o ala fanga e la ve ai tu loa o asau au wala ma vaisala o i nganga i whamaunga numero tolu lo tamo mai le sunga i alauri o a opo whangae le tui masasina ia o tātou vaisinga numero lua lewo i ai whangasā papa i sātaua ia masātaua ia o le sunga i a wālasi lo pito whanua to o manga tā fito sele o le minsta fu i leo soifu maloloina le fionga i a wālasi lo pito whanua to o manga tā fito sele o tau wā i le fu al Samoa Uniting Party o le tātou fu o le fast po le whātou tue le atua Samoa Utasi o le fionga i a tangaloa le ilua tupou afa e lua sui o lo tamo i mai le fast o le fionga i a tangaloa le ilua ia ma le sunga i a sua le sā whaavai loli Timoteo sua le sā whaavai loli Timoteo ia o le sui le HRPP o le sunga i a alo popo se a fausa matafeo alo popo se a fausa matafeo sui tuto tasilo tamo mai ai i le na fo vaisingano numero lua o le sunga ya motu pua seve heni a fereti pali fale alupo o LFI ala lefanga o avatar ia o fale alupo ia ma pua ia o le sui o lo tamo mai ai le fast o le sunga ia tui maseve poto ia lua la to sui lo tamo mai ai o sunga ia tui maseve poto
ia maseu man tafafiu o tangata to tase tui maseve poto seu man tafafiu ia malesunga ia seu fata etuati sulutolu seu fata etuati sulutolu o fala porque isia me o faiasinga ni o tustusi ia male fionga ia ai au tima le vai se ta fionga ia ai au tima le vai se ta le suina o le HRPP fela lupo ia na o lo tam mai nai fale a lupo se atu ia falima ia wale lei ala tau si sifo o la fanga fale lima ne yafu tufta foi o suita uva ia pe ona fa ilo mai ili temi nei o le fast party le party le fast o taitu ave se yuli la faitele valoanga taatiti yona o le suinga le fast sui le hita pipi o le afionga ya li male manu moti moe mausu alofa tua au tu au o stasina suita ma itai mai le itu malo ala tawa sa lenga mua la lafanga o fanga fau fa ia ai fonga tuli sa matatai ma sa matauta o suita uva o mole party ale fast o le afionga ia tilafono David Hunter ai o le suita uva mo le HRPP o selu le toa reupena selu le toa reupena selu suita uva tuto tasi o falesii Aisa au tanga vaya falsi Aisa au tanga vaya e sitasi o faalinga le na masalo e ele swafa sa suina ya pe ona ele fionga ya pulea e fas savalu fai matasua ya le sa ele suya ingal na ile tausanga nei ya lewa ngai le tamo mai sale longa o saudon swafa seuman ya ole tumalo sa lenga lua o la fanga fonga savai sangone vaipua o suita uva mai le Samoa United Party o le fionga ya olo fiti a foa va ai mai le Fast Party o le fionga ya le lua sangato ka rene so sene ma le HRPP o mai e famuina wa lesi falefa silva o se tasi na suita mai tai mai le tumalo sa lenga lua palauli mua la lafanga o foa ilalo o foa ilunga sa la ilua sa tu ya tua siutu tanga o pa suita uva mo le tumalo palauli mua o le sui le fast o le sunga mulipola ana rosa ale monio HRPP o folisia inu tele mulipola matale paleta ua kiva pisa o suita uva tuto tasi o le fionga ia le lofi le alau le ulua ia lii o le lofi le ulua ia lii lo lopo anga lii ngafo se tasi o e lua suita uva o le tasi suita uva o le fitalenga ya tupai a valafa sava inaya palauli mua la lafanga o ngata vai nga uta vai sili papa ipuleia mapuleia o suita uva mo palauli mua o le fionga ya leota laki la mostelesio mai le Fast Party o le Samoa Labour Party o i Samoa United Party po le Samoa poto tui sa ta fiu tia Hey Dempsey lua fatasanga kalapu mo le HRPP o le fionga ya faasua i au fepuleai nai foua asiata sitasina o tamaitai mo le HRPP sui tuto tasi faolotane fiu tuala iona pao o le tasi o sui o fiu faolotane Bonifacio Basa o le sui lontolu tia faleupolu te vita o sui tuto tasi lena se mai a satu paitea o la lafanga o moa sulu pito nuu satu fia ma vaenga o sui tauva mai le HRPP o le fionga ya lautafi fio se lafi presao mo le Fast Party lua la tau sui o le ftelenga ya asiata tua sivi setu ya ma le ftelenga ya asiata ta vui tafu salevao le aoa o sui tavui ya o sui tauvana mo le i tu malo satu paitea o le tu malo muli se adulea i tau fainga i lau fionga o le i tu malo palauli tolu o la lafanga faala vailoa ma vaito muli o sui tauva sa mo poto le tofa ya langa aila tia tu au tu funga
langa aia tu au tu funga mai le fatutua le tua Samoa o tasi ai o lupatea Misa Tony ai o lupo ma le HRPP o le tuala Dr. Ben Talavou mata la vea. Ia, o sui umale na mai tu malo te tasi. Mantola o lewa ele faies fainga palota e faleta lua mai na le limas fulu ia fai palota ia po i tu malo le afai e ia feeling al tanto watnu se lau valus fu fitu sui tau va e au fiai se lau valus fu fitu na fast food tasi la tolo tuto tasi luas fu tasi tamai tai tamo mo e mo le taimi mo to tele in sui tamai tai ia io nau voi le tanto food percent vai tau tele ia vaenga na ia ai mo le sili fiel tanto watnu Awalor tato watunu vas fo le fainga palota o le uma ona fola le numa me fo ia telo van fa fai mala to manifesto ia po manu lauti Manino. fa long fo la mal to al tato por kalame mai vai aso tonai mana mai tawina le leita penna van fa fai malato anavatau ma mea o lo fa apea na lato fola ina e manu i ai na i o tātou tangata. Ta o toia la ia le au te lenga fo i lele i ati nai, a meise i a Paul Kalame o le ati nai peo, o lo o tutusa uma vang fa upwhai le a o ngafuo o alam whanau, mai le o fa tamala i ai vang fa upwhai uma, e a o ngafuo uma lava, ia o lewa fo i na o ngafuo i alam whanau mai tausanga mai. Lea wo o lava universite wo ia il fa soa ile tau fainga alam fa no winga ke le ko ka popole silinga avilo fa nga we fa o samo sa wa wala la ia vang fa fai o lo fola la to tongina o faia onga mai o lava i faia onga e kalesia o ia la to fa soa ia ai le o mautinola ia onga tu maoti e ia tu mo fule private schools ia ele lola pe tongi vanga na tasina city le city ai i vang fa fai el mautinola wa onga e kalesia ma onga ale malo le fola e si vang fa fai la tu tongina ai walo am fa na wa onga au lava university le fola uma le telenga mai vang fa fai e a onga fua i alum fa na ona mai la i tatu ata fa tai fo le se ainga ia le ainga nei te tilo iai ta inga Samoa ia ai mai seo se ainga fo utau ma ulata i tausanga e li tai ai pe mo wel pensione al tamapol tina ia fai ma tatu fola fo le nan fa ta oto ele fa pe fa ia i le tai ia fo i fa ia ma tau il tanto por clame ia menino lava fa fonga Samoa i mtau punei na se ata fa tai pe o le asa ta oto se ta otonga e fata o to ise mea e ona maua le ainga ile fainga palota nei pe le afo ile mafu anga tona palota pe palota ise mea tona maua le ainga ma se manuia lo tele o lato ainga ia pe palota fo i ono o le faia fa le ainga wo mai masani le la ma o ta ngofie ma le talinga to tole menino fata o to ise fola fo ile na ia fata fata inga la talinga to le fata inga la fua lava i manu lautia vang fa fai fata inga la le e fua ile ainga o le tamai ono se futasi tausanga le matua e iai ia lo nalo e iai ona mana ong fa pitoa ia maletina e fa iwa tausanga ila lo mai e la titina e faisin matua toina ia tua i wala e wanga tu e ia la to tele ngali fa pea ia ai ole ia fon la pepe fo we la pepe fo newborn ia so i Malaysia la lo tamai tai kusala kasi lua e to lua na sia la fana lua la fana o le newborn le ia male o to na yo la alo tolu le newborn ia le alo fo o tamaitai ia male pepe fo ia mal ti yalo le a fo nei
e ona mana ong whapitolo no wing mai tau mai toru whanau ale lungali nei leala na mai ele stato ata fatai tai wala ni whamanianga vang whai o lo whapea on fola ia o le tamai ono sfutasi tau sanga i lalo le fatu sanga fo ile ale fast party mal tu sai mal to another tau e mawala pensione le ono sfulima tau sanga ia ele la vela tamale se pensione termina Nani. leanga o le ono tasi tau sanga o tamale le vatu le whapea mea whapito ngā whalanga o le fatoa mata i el tōru se lau fo i le fola le tātou fatu tue le tue samo o tasi i le ono sfulu lima tau sanga ono al manatu le tai o le wawhi makua o lai lava malosa tue ina malo matua teimina ai on sai le ono lima mau alo tōru se lau tāla ia tau tola na vaenga leanga o le amata tātou tau sanga fatai tai le mole ainga lava lea i le ono tasi tāla ono tasi tau sanga ono tasi tau sanga matua tama i le tau sanga tasi e le ese se le ne mo tama le lalo le pati lea po le fatu tue le tua sa mo tasi se mai le HRPP ono su tasi tau sanga tama e mauala na lua afe fase lau i le tau sanga that's per annum ia o lalo la le SUP po le Samoa Uniting Party e mauala na ono afe tala i le tausanga wala ngai lima se lau do fola el Samoa Uniting Party no winga ya o le se singa na se mai le alo le ye ona mana on fapitoa tausanga le fola le fatu tue le to Samoa tasi le tolu se lau i le masina e mawhai ona maua le tangata fo i le ye ona mana on fapitoa ya tu fatasi tausanga atoa tolu wafe ono se lau fa peo lete mai tau mam tu sia ilalo ya fa mawina fa pe fona mo le ata to na tangala e blow up tu mole tu na le mo tsila ye le tnu ya to wa fe no se lau e no mo mai ai tangata le e ye ona man on fa to se atu ile le HRPP tangata lava le te porta mai titi le ye ona man on fa to e tusa to wa fe no se lau ya tu pe maua i le tausanga o tausanga atu leo avatu fatai ta inga tausanga whaingo fie langa o le tanga tusai ia vang whaupai e nga isi tau ngofo le e talata i masina talata i vai yaso po fatai ta inga ai o le mea leo avatu o le whai o le avatu tau wha inga i le tausanga Na ta leo la vai nisia vaenga vo i pe fa matala vaenga titas la ta nga isa o ai ta numero ia sa fa tulang ne whaingo fie i le tangata lava lea po tangata lo ia ona mana on faptoa i lalo le manu lauti a le Samoa Uniting Party e mauala na lua afe fase lau i le tausanga i le wanga le lua se lau tala i le masina lato whaamanianga mo nei o tātou tangata se mai lola ia i le polokalame po le manu lauti e le VAI a le vaenga o caregivers po le tangata e onu tausia le mai o le caregiver ia i lalo le fast party e leise tala leise tupe moa i lalo le HRPP manifesto ia e mawala na lua afe fase lau i le tausanga lo no winga i lua se lau i le masina i lalo le Samoa Uniting Party e le ai foi se leni mo le tangata foi le caregiver po le na te vai an mai se e mai tina e fa mnia ngal tina i lalo fast party fo le ese matama wala nga le pensione tama le pensione fo tina wala i lalo mai tau sanga fu i vang fa fai mala to folang i lalo la ole fast po le fatu tu le to samo tas tina fa su riva tau sanga ele ai santu pe maua i se tau sanga ele ai fo santu pe mo na tau sanga u mal pa inga le santu pe maua e whainga runga pestina lea i lalo le HRPP lima se lauta la lana mea alofa mo mai le kola i lalo le Samoa Uniting Party e le aifo se mea maua ia se e lesi o nalo ia o tupe maua newborn po o le pepe i lalo le party o le fast toa whanau e afe lua se lau le tausanga le maua e se lau tala le masina ia na e maua i le afe lua se lau i le tausanga
O le newborn po le pepe I lalo le HRPP e afeta la le newborn. Newborn. Ia, fatasi I le Samoa Uniting Party na le lua se lauta la le tupe le newborn pe a whaapea maea ona whaia tui pui pui. Ia ta awhi mei vaenga ia. O le si so ia o le ungari lava lea e ela alo teine, alo tamaitai. Ia, o le alo tamaitai lea, ia se fulu tau sanga le matua. Ia, e le aise tupe maua fo ile le walanga lea o nga fua I lalo le fast. Ia, vaenga umalana a le alo tamaitai le I lalo le HRPP e maua lana whaamanianga 5 se lauta la tau sanga I le kola, I le scheme lea pe a whaape tulai mai lea fo I vaenga whaapwhai. I lalo le SUP po le Samoa Uniting Party e le aise tupe maua a le tamaitai lea se furu tau sanga lo na matua. Ia, o na tuu whaatasi la I o tau whaatasinga a toa lava I le newborn fo I lea le HRPP ma le fast pe atu I lalo le afu inge ma le sap fast ma le HRPP. Ia ele na pau ale mea nga wa ai newborn ngai po tamatiti le I lalo le fast na le afe lua se lau le whatulanga mai ai. E maua le nata usanga. We're talking about 1 year sa usanga momua. Walanga le iai si whaasoa iai whamani iai nai lesta usanga ma lesta usanga pe a mai le lua tau sanga ia whatoa a mai le scheme nga a le tātou whatutua le tua sa mo utasi. A o lalo le HRPP a whaape maua lau wafeta la newborn wa lato fola fola e a whaape tufa le kola e maua fo I mal kola tamatiti fo I lea I lalo le kola. Ese mai ai I lana tupe lea afeta la o le newborn. Ia I lalo le SUP po le Samoa Uniting Party ia I lea I fo I se si seleni vanga na ai le lua se launa a watu I le pepe fou lea po le newborn e lua se lau tā lape a mai a na whaila na tui pui pui. Tu whata singa a toa lava o le ainga neo la tō tupe maua mai le malo I le tausanga e tasi. I lalo le por kalame le whato tua I le tua sa mo o tasi. Mantua numera ia mātou te avatua o umantu whatasi I fua le ainga lea o le unga lii ia e ono tasi tausanga ia le matua so I fua o tamā fast food iwa tausanga tina e yailo la tali I po disable po o le ia ona mana onga whapitoa ia ma tilo fo in whamnianga ia e la vea ile kia giva po tangata e tausia le mai ia tilo fo ila ia I leiskia e olo ia le leisia la atali ia ia fo mala whawhine se furu tausanga le matua. Tu fatasi a toa la ia tupe maua le ainga le I lalo al patia le fast po le patia le whatutua le atua sa maua tasi e whaafe balu se lau e maua le ainga le I le tausanga. Whaafe balu se lau e maua le ainga le I le tausanga. I lalo o le HRPP po le vaenga I puipuia ia tau tangata e se furu afe iwa se lau ia le tupe maua le ainga lava le I le tausanga. Pe a fuala I whamunianga ia e ono whamunia I nai pe ona fola mai mantua lele tupu se ilonga tu pe o le alava I whea whinga malo ia whato ailo tau nu ia a lalo Samoa Uniting Party e valu afe ono se lau le tupe e anga wa ai le a inga lava na I le tausanga ia e fua lava oe lau oe whatau ia mai sila foi mana tua foi o mea umanei tu whamai le malo pe a pe fa manuina ia tātou po ai lava vang fa fai tu lai mai ia o le facilitele al nei pe fa pe fea on fa tupe pe fa mata e ono o atu pasi atu ia tātou le cost po tupulanga lumanai a mea ia le umanino fo ia tātou facility ai vaenga fa fai ma lato fa to fala inga ma nei fo ia tina e pe ona tina e ai el proclame le o le initiative le o proclame fa tu malo ile atina el miliona ile o po male ile manuia fo i o tātou tunu pe ona amata me ai ia le pa inga taluai ia po whainga malo sa tulai mai ile ta saul tātou tunu le fo wala tō fola e toi whaalua ina ia le tupe toi tu inatu whaalua ina e o lava le 2 miliona e fua I le whaitaua whai o tangata o le tu malo
ai pe o la o te lenga na lau sunga to le manino o se va ai po se ata fa te pa iata o le ainga le po fa tai tai inga o na se me fa tai tai e fua ia na va tau ava enga fa fai ia fa ia ile fa tau ai le ta ia ina ile fa nga pa lo tal ta tu tunu e le una e fo e ta ua ia va fa fai ai lava le langona lava le tangata e fua lava le mea va te musmusi o tu ile nganga o le li ia te oe le mea na tauna e fai wa te tulo lumal pusa palota ia na silo la ia tama oi tauna palota ia a fa pe o le mea le mo oe ia a le mo savai a le foi mo po ia le foi mo savai ia po se mea foi le mo ta tu malo le mai o le miliona tufa po le ala va fainga pe atina pe manu ai pisinisi pe manu ai tangata lautele o le mea taua ia faia ma le poto lau filifilinga. Ma lo vaftai lo fionga le wa manino ia vaenga pe ona sau no ai ia o se fa tai inga fo ile ai fua ile manu lauti wa fa matu mai le telepati ai le o tau fa i fo inisio finangalo nisio pati ma tu tele i ma u fo ini la tu fo numera ia po nau nau te inga fo mo mitinga lava nei ia wa lava ta penanga mo le finga palota ile vai so fo o le la te tafa mai vaenga nei pe a fua ile a inga lea o leo te va ia tu ile tau sanga lava ia e se fulu a feiva se lau ale a inga ia mai le ta pipi fa fe o so doile a inga ile samo poto i ana manu lauti valu a fe ono se lau a male fa tu ile tu samo watasi fa fe van se lau le tupe maua ile a inga le ta fa ta ile pe ono sa no le fengo fa tonu e leo tau fa ye nisio fuanga fo ie wa tau te anga ilo me te tas mua pe o miliona ma vaenga ia sa taua poloketi te telefo ie fa i tu malo manu le mau te tala noa i le fatu ia po se ainga lava ia le fale to tas o le manatu lava ia o fe le lifa ia le to fa ale tunu o la to na ia te tau ia wa fo i le totofi ina o datu te tai mo le lumanai ia manatu lea sau se taimi o iluma ia te fala mo telefo inisio tala noanga ma fa so ma le tunu ai mo le nei taimi mo le nei fiafi na o se anta fa tai fo ile tu watu yo o tafa wai o le mai ta watu e taulunga nai fo il por kalame o le wati mo nisio vaenga o le palota i Samoa wa manino mai se pepa o va mtalanga mai le fia se lawo i la tona le stala i atunu mamau na o le fitu se fulu ma le lua le o fa i lo manino e ma fai o na palota i le fenga palota tatu tunu o le sila ya au fita i lima se la wafe le fai tawa o fa i o Samoa le diaspora i atunu mamau ia diti petele atu ia le foi o tau tatou faali manatu i lunga o penga te failangi tu sai ma le fenga palota si o tatou tunu ia o le foi ua faafonga la i le pepa o faamtalanga pe ona faamatu ina mai la iti ti as fai numera not even 0.1.5% o le atunu o lo lalam papa au ia tunu mamau o lo mafai ona palota fitus fo malua ia i la tou mai atunu mamau ese mai le tatou tunu ia o lo lalam papa au i le tatou tunu ia wa lava le fenga palota ia o le alo toi le vai so fo ia masalo e paule ala o fionga ia o se ata fa pula voile ia ina ia tatou no fama ma fo o fele me foi le ele ko vidi mai ele vai ngale samo o fele me foi ngale e o le suka male kangale sa wa le mfat ia ke ia le vala au mai ase mea ni se o fea mea nei wa na le la le li fai le fenga feeling ale tunu male inga la vai wa le be tas lua tolu fa lima ono tangata o ga e fika la ia a wa le average ale o tangata o tatu ainga samo e pe afuye wa o samo wa le ko inga inga venga le kamalo male fine tu lo fa fonga le tru o la we ma fa nau we foi ma tu taus ia o fa manuanga na mo i tatou pe a fai tatou te ilo ma le totoa ia vaenga foi pe ona fa ilo mai vaenga fa up fai te tas o te lo popole la ovionga o te lo popole a po ai tu la mai i ona tai ai o upu lava ia i fa manuanga ia o te taloa tatou tilo ma le totoa i fa manuanga e ono ma fai ai
ia ona siitia ia le mativa ma le tagolima pe ona ia nai o tatou aiga i Samoa i le taimi nei tasi ale vaenga lea tatele se langa te o mai tau fo tatou atunu o le il fasaunga lea i le tangata le mantua le to ina le ono tasi tausang i lalo la i le famniang ho le fatoa ia o le SUP ne mo lima se lautala i le amata ma le ono sfulu i le masina ia le la mo to se lau i famnianga i TPP langa le to ono tasi tausanga le ia o lalo la le fatutu le to le fatoa amata la pensione i le ono sfulu lima le to se lautala ia le mela upau e iai fo i mai ese mai le pensione tangata lea i lalo le TPP e mo fo i le siana lima se lau e fa popo iai nga atu fale le kola e la vea atu sa lenga u fa longo tu iai e ai luma ai tua le ala e fa popo la i male lima na mo wa su tasi afi fa se lau su tasi afi fa se lau la no winga la au taifo la nampa na mo le ia ulanga e mo fo lana kola mo ia sa o le lo te vai kola i le teime tu fai le kola ia e kelo va pe a mo fa ia fa au i le ai o le va tu fa numero ne i fesil ia fika mai la ulang wanga ia ma o va pe mai va a na sa ta fa ta i le ai fa ta inga e fa popo ana i o lo no winga wa tili ona si tia ia le fa numero fa manuanga e te ono maua i lalo la le fu'a lea e tala noa atu ai. Wai lua a feiva se lau lalo ntu fa te singa. I le tausanga. Mo si tamā lea, le ono suta si tausanga. Ia pe antato ilo pito va henga nei. Ai o le popolenga, ia o langa o lea tau te tala noa i lunga o penga ta wha ilangi. Ia ai na wha ta oto. Ia e matea o matenga e vai fale. Ia o le wha soa foi wha le ainga. Po o fea lava e anga i ei le lumana i manuia. Ole manai ole si fai taule sa nge se tasi o tama. Ole neia e tisi te fai le aso e tasi. Le e tisi le nei le aso e tasi. Ole a e online mo le si lima tausanga. E pule le atua le soifua ma le ola. Yes. Tau te a mene va tasi le mena da. E pule le atua le soifua ma le ola. Ai ole e kisi a le e tasi tatu te whaatino le aso lulu le vai aso fau. Ma le aso wharai le vai aso fau. O ina o le a ngai umai ai ia le tamau ainga ia po o le taunu unga foi ia o sa ilinga manuia na o tatu ainga i Samoa ia pe o nei ele na malelaina o le mea mautinola o fionga pe an san sa no vele fionga ia su ai le nei viafi na mai le pati le ale le papati o mafaufaunga ma metotia o le tilo ai tele o tai tasi ale aunga se isi itia le tūlanga mativa pe ona iai ia mai isi tausanga luas full fast food tausanga talwai wa iai si tianga o me mautino le na wa iai le suia inga wa iai le nisi of suia inga wa tatu va iai ole e kisi le la fa tino le vai so fo o le si swinga na mo le si se fulu luas fulu tausanga masesi ata va ia mo sa mo lumana ia pauna vaenga ia lau fionga pe si vaenga taununga tu ia le aso atu vai malupuenga foi whaafonga anga tātou atunu ia mai se foi whaafonga mai pe foi sa atu whaafonga ne fiafi ele i manino lei ia whaitawina foi swafa ia mai se foi whaaleo hino tātou ala alfanga e whaamalulu atu aso atu vai malupuenga i whinangalo tātou atunu poto foi tautai e sele atu yama upu masani ia matu atu i o tātou atunu ia e mangalo ai ia le unanga mal tautua ai tapena mai o le ua tapena mai ele sunga le fafengainga ia Reverend Severe Kamasa Eli e faa ua wina le tātou tautua a matai le tātou pau. Half date.